Okay, so hello everyone. I am dietitian Shivam, so your Fitstar Aurora, and I am having this interview on the behalf of S7 Academy of Fitness Sciences. And guess what? हम कहाँ हैं हम आज? हम हैं आज बिग फिट क्लासिक विच इज़ हैपनिंग इन द त्यागराज स्टेडियम. एंड गेस वॉट, हमारे साथ आज कौन है? बिग फिट क्लासिक की रनर अप मिस गरिमा. गरिमा ने आज विमेंस बॉडी बिल्डिंग में रनर अप प्लेस हासिल करी है, विच इज़ अ वेरी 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 बिग थिंग. And she's also been rewarded with a cash prize of 75,000. And can I have your medal? Yes, absolutely. This is my medal. So here you can see. So गरिमा से आज हम कुछ काफ़ी चीज़ें पूछने वाले हैं और ये जो सेशन होने वाला है इट्स गोइंग टू बी अ रियली इन्फॉर्मेटिव सेशन. सो गरिमा, लेट्स ओवर टू यू. लेट प्लीज इंट्रोड्यूस योरसेल्फ. Hello everyone. Yeah, sure. Hello everyone. My name is Garima and I'm a silver medalist in Big Fit. मैं बॉडी बिल्डिंग करती हूँ. मुझे 7 years हो गए हैं लगभग बॉडी बिल्डिंग करते हुए. उसके अलावा आई ऑल्सो एम अ कॉर्पोरेट ट्रेनर. मैं एक फुल टाइम जॉब भी करती हूँ. आई एम फ्रॉम राजस्थान बट आई एम लिविंग इन दिल्ली फ्रॉम लास्ट 9 years, you can say that. And yeah, bodybuilding is my passion. This is what my entire day runs around. My diet, my nutrition, my timing, my sleep, everything is running around my this passion. That's it. सो गरिमा, यू ऑलवेज वॉन्टेड टू डू दिस इन योर लाइफ. जब होता है ना कि सबको एक एक्चुअलाइजेशन आती है कि यार मम्मी मुझे पायलट बनना है, मम्मी मुझे आज ये बनना है. मतलब लड़कियाँ और बॉडी बिल्डिंग इज़ अ वेरी टू फार एंड्स. कि अगर हम आज किसी लड़की को बोलते हैं जिम जाना है और मसल बनाने, दे गेट वेरी शॉक कि मैं तो जिम नहीं जाऊँगी, मुझे मसल नहीं चाहिए, राइट? तो इस पे क्या है कि मतलब कमिंग आउट ऑफ द क्राउड और कहना अपने घर वालों को कि चल मॉम या डैड मुझे बॉडी बिल्डिंग करनी है, तो मतलब पहली बात तो ये मन में आया कैसे, और जब वो घर वालों को बोला तो उनका क्या रिएक्शन था? आई जस्ट वांटेड टू नो. पहला तो ये कि डेफिनेटली जब मैं छोटी थी तो आई ऑल्सो वॉन्टेड टू बी अ टीचर. जैसे सब लोग बनना चाहते हैं, डॉक्टर, टीचर, इंजीनियर. हमने शुरू से पापा को इंजीनियर देखा है तो हम भी इंजीनियर बनना चाहते थे. हम कभी टीचर बनना चाहते हैं. दिस वॉज नथिंग दैट मैंने बचपन से सोचा था. इट वॉज जस्ट अ कॉलिंग, समथिंग दैट कॉल्ड मी. आई यूज टू बी ऑलवेज एन ओवरवेट गर्ल एंड आई जस्ट जॉइंड द जिम टू लूज़ वेट. तो मैंने वेट लॉस के लिए जिम ज्वाइन किया था. बट व्हेन आई स्टार्टेड विद इट एक होता ना समथिंग विच मेक्स यू फील कि हाँ आज मैंने कुछ प्रोडक्टिव किया. सो दैट्स व्हाट आई यूज्ड टू फील व्हेन आई स्टार्टेड लिफ्टिंग वेट्स. सो आफ्टर 3 months ऑफ कंटिन्यू कार्डियो एंड एवरीथिंग, वो बोरिंग सा वर्कआउट जो होता है ना, हम शुरू में मन नहीं करता जाने का. एंड सो व्हाट आई यूज्ड टू डू व्हेन आई यूज्ड टू लिफ्ट वेट्स, व्हेन आई यूज्ड टू कम बैक होम, दैट फीलिंग जो पोस्ट वर्कआउट फीलिंग होती थी, दैट यूज टू एक्चुअली मेक मी फील कि हाँ आज मैंने कुछ खुद के लिए किया. नॉट फॉर माई फैमिली, नॉट फॉर माई ऑफिस, नॉट फॉर मनी, नथिंग, जस्ट मी and my body, my productivity. So that those 2 hours, 3 hours that I used to give to myself were just for myself. I never had thought of competing. I never had thought of stepping on stage. मैं इस तरह की लड़की थी who used to have burgers in the morning, who used to have pizzas in the afternoon, who used to have a lavish meal या कुछ भी fatty, कुछ भी junk in the dinner. I was a very foodie kind of girl. So I never thought fitness was not something I ever thought. So slowly and gradually, you can say the weights called me, the dumbbells and the barbells, they called me. I used to feel productive while doing that. Slowly and gradually that became into a passion, and that became into an obsession कि gym जाना ही है. If I don't go to the gym, that day I'm cranky, that day I'm upset, that day I'm either thinking about some rubbish thing. So that became a habit now. So it is not out of बचपन का सपना, it is out of habit that I'm here right now. सुबह फॉर मी, मैं हमेशा ये कहती हूँ, द डे यू स्टार्ट फीलिंग लाइक जिम जाना इज़ लाइक ब्रशिंग योर टीथ और टेकिंग अ बाथ एवरी डे, दैट इज़ द डे यू आर फिट. अगर वो आपकी आदत में आ गया, आप फिट हो. आपको जिम जाने के लिए मेहनत नहीं करनी पड़ रही है, दैट्स द टाइम यू आर फिट. And talking about family, yes, there were certain restrictions and there are certain restrictions, but slowly and gradually when your family sees you, I have my sister with me today. She saw me on the stage. For her as well, it was like a taboo seeing somebody up there on the stage in half a bikini or something. But when you look at that stage, when you look at your family member posing over there, winning medals and getting something out of that, they're following their passion, they're smiling, they're happy, your family starts supporting you.
what my experience is, the biggest naysayers in your life is naysayers are your family. When you start to do something, anything which you're passionate about, maybe music, dance, art, anything, the first people who will say no will be your family. But if you stop there, you will never know what will happen. Right? You have to go beyond certain things. You have to do certain things on your ground, and then unless you achieve something, nobody will believe on you. Especially in bodybuilding, I have felt that जब तक आप कुछ अचीव नहीं कर लेते हो, आप पे कोई बिलीव नहीं करेगा. आप करते रहो. जब तक आपने कुछ अचीव नहीं किया, कुछ भी, तो आप पे लोग बिलीव नहीं करेंगे. आपको खुद पे बिलीव होना चाहिए कि हाँ मैं ऐसा कर सकती हूँ, कर सकता हूँ, तब दूसरे आप पे जाके बिलीव करेंगे. सो सपोर्ट, अगर आप ये कोशिश करो कि हाँ सपोर्ट मिलेगा तो मैं कुछ करूँगा, स्टार्ट डूइंग इट राइट नाउ. दैट्स इट. सो दैट वॉज अमेजिंग आंसर फ्रॉम गरिमा. सो गरिमा, ये जो आपने चीज़ें बताई कि ओवरकम करना फैमिली की, मतलब लोगों की बातों से, मतलब वो एक कहते हैं ना कि सबसे बड़ा रोग क्या कहेंगे लोग से ओवरकम करना. सो इट टेक्स लॉट ऑफ गट्स कि आके क्योंकि वी हैव सीन कि लॉट ऑफ वीमेन स्पेसिफिकली दे लाइक उनको ना डर लगता है जिम जाने से कि यार मैं जाऊँगी मुझे बल्कि हो जाऊँगी. तो इट इज़ नॉट दैट, यू नीड टू अंडरस्टैंड कि ऐसा नहीं कि एक्सीडेंटली यू गेट बॉडी. इट टेक्स लॉट ऑफ एफर्ट. lot of efforts, not that. So गरिमा, अभी ना मैं आपसे कुछ सवाल पूछूंगा, ठीक है, जो बेसिक हैं थोड़े से, कि थोड़े आपकी लाइफ रिलेटेड. कि सबसे पहला सवाल ये है कि हाउ मेनी मील्स पर डे डू यू हैव? How many? Meals. I have, currently in my prep mode, I have 5 meals. But if I am in my off season, I have around 3 to 4 meals. 3 to 4 meals. Yes. And what it includes? It includes everything. Every meal includes protein. Every meal includes fat. Every meal includes carbs. And sometimes if I have Saturday or Sunday, then one is going to be a cheat meal in a month or in 2 weeks. That's it. My second question is, what according to you, okay, is the best protein source for vegetarians? For vegetarians, I will say green moong dal, what you call it, whatever you call it, I don't know, green moong dal, it is called that. That is the best source of protein. For guys, I would not suggest soya. Okay, I will say no to soya. In limited quantity is fine. For girls, soya is the best source of protein. Apart from that, if you have heard of it, sattu is a very good source. Tofu is a very good source. Moong dal is a very good source. So ground nuts, peanuts, everything has protein, but you have to be very cautious with the quantity. All the vegetarian protein sources also come with fats, so you have to manage your quantity accordingly. Are you a vegetarian? No, I'm not a vegetarian. That's a really honest answer we are having, because a lot of people are there who are promoting veganism, right? And they're actually not vegan, Yes, right? absolutely. And just to have a kind of personality, because in India vegetarian have a very clean personality. Yes. So they were thinking like this is the guy is vegan, he's a very great guy, he's very morally correct, he don't kill animals. But in actually you will see vegan also kill a lot of animals in agriculture. The machine that is using, a lot of squirrels are killing, a lot of rats are going. So it's always the grass is not greener on the other side. Okay, so my next question is, okay, so when we are going to the talking about the training part, okay, so आपके हिसाब से like heavy weight training is the good कि building muscles के लिए, और the light weight like reps निकालना या intensity में कम reps मारना? There is no proof that दोनों में से कोई भी एक आपकी बॉडी बिल्ड कर सकती है. There is no proof. Okay, heavy lifting is also good. Light lifting is also good. Depends on your goals. First, heavy lifting अगर आप कर पा रहे हो तो आप ये कोशिश करो कि आप एक रैप पे ना रुको. 1 rep max will not build muscles. आपको पहले ये डिसाइड करना पड़ेगा, are you a weightlifter or are you a bodybuilder? You have to decide one category. If you are a weightlifter, then your main aim is lifting as much as possible, so you need fat on your belly area, you need fat so that you don't get injured. On your legs you need fat in your upper body, you need carbs, lot of muscles and lot of fat, because you're a weightlifter. पतले लोग वेट उठाते हैं तो इंजरी की चांसेस कंपैरेटिवली रिलेटिवली ज़्यादा हैं. बट इफ़ you have fat, if you have good amount of carbs, you will not get that easily injured. But if you're a bodybuilder, you have to do both. You have to do heavy lifting, heavy carbs, heavy eating in your off season. You have to do light workout as well to get the definition. You have to do drop sets, you have to do supersets, you have to do a lot of things. If you're a bodybuilder, means you have to carve your shape out of a stone.
So if you are, for example, if you have a big stone, you have to carve a statue out of it. You cannot keep on hitting the same point and that will give you a statue. Right? You have to hit it from different angles at different intensity with sometimes lightweight hammer, sometimes heavyweight hammer. Sometimes if you have to draw eyes out, you cannot keep on hammering it heavy. It will not carve the eyes out. So it's like bodybuilding. Bodybuilding is like building a statue. So you have to mix and match both of those things. सो अगेन दैट्स ऑल्सो वेरी ग्रेट आंसर बिकॉज अक्सर लोगों को नहीं समझ आता दैट सार्कोप्लाज्मिक हाइपरट्रॉफी यानी मसल सेल का साइज़ इंक्रीज़ करने के लिए आपको रेपिटेशन हाई करने चाहिए और मसल फाइबर रिक्रूट करने के लिए मायोफिब्रिलर हाइपरट्रॉफी के लिए यू विल रिक्वायर हायर इंटेंसिटी राइट. तो सी अगर मैं आपको बताऊं कि गरिमा इज़ वन ऑफ दी मोस्ट लाइक अभी तक जितने मैं इंटेलेक्चुअल लोगों से मिला हूँ इन बॉडी बिल्डिंग शी इज़ दी वन ऑफ दी आई वुड से शी इज़ द मोस्ट इंटेलेक्चुअल पर्सन आई एवर मेट. शी हैव द नॉलेज ऑफ ऑल दी हार्मोन्स दैट रनिंग इन द ह्यूमन बॉडी. शी नो दी हाउ ह्यूमन फिजियोलॉजी वर्क्स, हाउ द एंटायर बायोकेमिस्ट्री ऑफ द ह्यूमन बॉडी वर्क्स विच इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एथलीट. बिकॉज होता क्या है कि इस इंडस्ट्री में हम क्या देखते हैं कि लोग ब्लाइंडली बहुत फॉलो कर लेते हैं. लाइक मेरी आपसे जैसे बात हुई थी, आपने बताया था कि यू हैव बीन इन टू such kind of situation where you are following some gurus, right, and blindly where you are not happy, that was not scientifically correct, but still you are blindly following. And that is the case with a lot of people who are into bodybuilding. They are like मेरे गुरु ने बोल दिया तो it's kind of a पत्थर की लकीर. No, it's always not that. You should need to do some research. So इसके बारे में कुछ बताना चाहेंगे आप? इसके बारे में एक और चीज़ बोलना चाहूँगी. द थिंग इज़ एथलीट्स ऑल्सो, आई एम नॉट श्योर अबाउट एवरीवन, बट येस दे ऑल्सो लाई टू देयर ट्रेनर्स. द थिंग इज़ दैट अगर आपके गुरु ने आपको बोला है आपको 50 ग्राम राइस खाने हैं तो आपको 50 ग्राम ही खाने हैं, आपको 100 ग्राम नहीं खाने हैं. दैट्स व्हाट द मिस्टेक पीपल डू एंड एथलीट्स डू दैट, स्पेशली इन प्रेप वीक. दैट हैपन्स. आपको ये सही बात है कि आपको आँख बंद करके अपने गुरु को फॉलो करना चाहिए, बट ऐसा भी नहीं है कि हमेशा अगर कोई चीज़ आपको वर्क नहीं कर रही है, मान लो आपको कुछ खा के आपको नॉशियस फील हो रहा है या आपको हेडेक हो रहा है, कोई भी सप्लीमेंट आपको असर नहीं कर रहा है, ये नहीं कि आप उसको आँख बंद करके फॉलो करे जाओ. Please tell this to your trainer that this is happening to me. They will give you an alternative. And that's what I've observed. डेफिनेटली गलतियाँ मेरे एंड से भी थी. मैंने भी अपने ट्रेनर को नहीं बताया कि ऐसा हो रहा है, मैंने आँख बंद करी और मुझे ये करना ही है, but that did not help me. Hormonal wise, internally, externally, it was visible on my face that I am not happy with what I'm bringing, what package I'm bringing to the stage. So now I have changed my coach. I'm training under Harry sir. Now he is very intellectual. He has such a vast knowledge. Today I have this medal in my hands. It's all because of him, because he guided me. He took care of everything, my internal health. How am I feeling energetically? Even in my prep, I won't say it was an easy prep. There is nothing like easy prep, but are you feeling satisfied? That's what the feeling was. So when you are following a trainer, it's good, but if something is not working, please raise your voice and tell them. And also अगर आपको कोई भी चीज़, नई चीज़, स्पेशली अगर कोई एक मेडिसिन है, चाहे वो कुछ भी हो, चाहे वो एक डायूरेटिक हो, चाहे वो एक लैक्सेटिव हो, चाहे वो क्रोसिन ही क्यों ना हो, प्लीज़ रिसर्च रिगार्डिंग दैट, बिकॉज एवरीबडी इज़ एजुकेटेड. थोड़ा सा रिसर्च करो, थोड़ा सा पढ़ो, देखो उसको यूज़, कम क्वांटिटी में यूज़ करो, देखो क्या आपकी बॉडी रिएक्ट कर रही है. स्पेशली गर्ल्स के हार्मोन्स ऐसे होते हैं, फटाक से चेंजेस दिखाते हैं, ठीक है, और वो फेस पे दिखता है, बॉडी में दिखता है. एंड यू हैव टू बी कॉशियस अबाउट दिस. यू हैव टू थिंक अबाउट अ लॉट ऑफ थिंग्स. सो हॉर्मोन्स आर वेरी इंपॉर्टेंट. फॉलो अ गुड ट्रेनर, फॉलो अ गुड गाइडेंस, एंड ऑल्सो इफ समथिंग इज नॉट वर्किंग आउट, प्लीज टेल इट टू योर ट्रेनर. दैट्स द बेस्ट पार्ट. ग्रेट. एक क्वेश्चन है, ये मतलब सबका मतलब एक मुझे लगता है कि एक ऐसा जनरलाइज क्वेश्चन है. हाउ डू बॉडी बिल्डर्स स्टे मोटिवेटेड? Bodybuilders are never motivated. Okay. Nobody is ever motivated. None of the people you see here is motivated. They are just habituated of everything. That's it. Going to the gym is a habit for them. Nobody is getting up every morning, looking at sebum, back double by, and then going to the gym. No. Everybody is getting up. Even in half sleep they can prepare their meal. Even in half sleep they can go to the gym. Even in half sleep they can do at least 80% of the workout they did yesterday. So it's no bodybuilder is motivated. Don't look for motivation. It will not take you anywhere. No bodybuilder. Even if you are a fan of sebum,
Even he said in one of his speeches that just hours before my fourth Olympia, I was crying in the washroom that I will not make it. He was crying in the washroom saying that I will not make it. If a god-like person, like him, can get that demotivated, then we are nothing. So this line that how do get bodybuilders or athletes or bikini athletes or anybody gets motivated, they are never motivated. They are just habitual of doing it. So build habits that will help you. That's it. So that's why we say motivation never lasts. So you have to be disciplined no matter what. घर पे कुछ हो गया है, नहीं जा सकते, एक्सक्यूजेज विल ऑलवेज बी देयर, बट इट्स अप टू यू कि आपको उस चीज़ को कैसे ओवरकम करके अपने लिए अपने एक स्पेस क्रिएट करनी है वेयर यू हैव टू बिल्ड दैट बॉडी. मेरा ना एक सवाल ये था कि सिंस यू आर कम्पीटिंग टुडे, राइट, एवरी वन हैव देयर स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट. अकॉर्डिंग टू यू, व्हाट इज़ योर फेवरेट मसल ग्रुप? Back. Back. My back is my favorite muscle group because why? I have the best muscle mind connection when I am training my back, and that helps me build my back. If you will look at the videos on the Big Fit page, so I think you'll be able to figure it I out. will add some videos over this so you all can see. Yeah, the best body part to train is the one where you have the best muscle mind connection. It's not that looks good. For example, if your biceps look good, it's good. It's your favorite muscle part. But for example, when you're training legs, if you have the best muscle mind connection, you forget about the world, you just think about those quads, you just think about those hams. Like Nick Walker, when he trains hamstrings, he doesn't care what's going on. He doesn't care what's going on. He just thinks about his hamstrings, and hamstrings are his freakiest body part. So that is why the muscle you can build the best connection with mentally. When you go to the gym, you don't care about who is training beside you. Arnold used to train chest like anything. He didn't care about who is doing what. He used to have that muscle mind connection. So my part is back. It can be anything for you. It can be chest, it can be legs, it can be tri, bi, anything. But whenever you feel that muscle mind connection, thinking about that muscle and training it, that's what you're going to build the most. सो एज यू टॉक अबाउट आर्नल्ड ऑल्सो, सो जब हम compete करते हैं तो सिंस हम जैसे सबकी एक लिमिटेशन होती है कि सिंस योर बैक इज़ योर स्ट्रॉन्गेस्ट पार्ट, माइट नॉट बी सम अदर पार्ट. जैसे इफ़ आई टॉक अबाउट आर्नल्ड ऑल्सो, आर्नल्ड का इफ़ यू सी कि उसके एक बाइसेप का साइज़ दूसरे से थोड़ा अनइवन है. सो व्हाट इज़ द बेस्ट पार्ट कि वो पोज ऐसे करता है इस तरीके से कि इट डजंट लुक्स लाइक, राइट. सो दैट इज़ ऑल्सो काइंड ऑफ अ लाइक यू नीड दैट सेंस ऑफ ह्यूमर इन द स्टेज ऑल्सो कि आपको जब आप पोस्ट कर रहे हो यू हैव टू लाइक आपको अपनी वीकर साइड को शो नहीं होने देना. ऐसा नहीं है वीकर साइड को शो नहीं होने देना है, अपने स्ट्रॉन्गर साइड को ज़्यादा दिखाना है. राइट, दैट्स अ बेटर वे टू दैट. सो मेरे को सिंस आई एम फ्रॉम S7 Academy of Fitness Sciences, 7 is a lucky number. So I am going to ask you a question. What are the 7 secret success points for a like I would say what are the 7 things for to become a successful bodybuilder? First is habits. Your habits. You have to look at your habits. Second is discipline. Okay, you need to have discipline. No matter how much you hate it, you have to build discipline. Next is consistency. Doing it no matter what happens, you have to do it. You have to eat that chicken. That means you have to eat that chicken. You have to eat 5 meals. You have to do it daily. Next is mindset. Sometimes everybody's mindset gets jumbled up. You get pissed off, you get irritated, but how soon you can get back to that track. Next is falling off the ground, and you will fall, you will fail. Sometimes you will hit a plateau, but you have to get up, you have to change. Next, fifth, right? Fifth is when you are hitting a point, are you able to control your ego? For example, you have the best physique in the world. Do you have ego or not? That is again very important to get success. The people you see, the people you admire, they are there because they don't have ego. And the last and the best thing is that how much are you able to give out of what you have already blessed with? For example, if I am blessed with a good physique, am I able to educate others to get that kind of physique, or am I just misguiding or misleading people? To be successful, nobody considers you to be successful if you are doing things for yourself. You are only successful if you're doing things for others. So
That's my mantra. सो ये हमारे हो गए 7 पॉइंट्स टू बिकम अ सक्सेसफुल बॉडी बिल्डर. अब मैं इस इंटरव्यू को ज़्यादा स्ट्रेच नहीं करता. एक लास्ट मैसेज जो आप सारी फीमेल एथलीट्स को देना चाहती हैं. Don't be afraid to go to the gym. You will not build muscles like a man. Trust me. It takes a lot of effort. It took me 7 years. Lot of food, lot of training to build this much muscle. It is not going to happen that you do 4 push-ups and then you'll bulk up like Arnold Schwarzenegger. It is not going to happen. You have to eat. All that depends is your diet. Girls, to control your hormones, you need to lift. I'm not saying lift 200 kg, but please don't go for those pink or purple dumbbells. Go to actual dumbbells. Lifting is always easy, no matter what age I started at 27. I'm 31 right now. So not only doing cardio is good, but lifting weights will give you that toned look you go for. You want toned muscles, you want toned glutes, you want toned thighs. That is nothing. That's just muscles. So build muscles. You're going to look curvy. You're going to look girlish. You're going to look beautiful, amazing. Whatever you wear, you will look good. So go to the gym. Don't be afraid to lift heavy weights. It's amazing. It feels good. Lot of endorphins, lot of estrogen-filled happiness and serotonin. What do you call it? Calmness. And just go to the gym. It's your happy place. That's it. So guys, here are we with our runner-up for Big Fit Classic, Garima, and your Fitstar Aurora, and powered by S7 Academy of Fitness Sciences. Thank you, Garima, My pleasure. for giving this interview. So it was a very insightful session. So do follow Garima, do follow me, do follow S7 Academy of Fitness Sciences. Till then, see you on the other